Kita baga magkuan, kadiyan kita tatong panuyo. Actually, itong panuyo tadi di, amoy nin. Construction. An kanan cluster 3, an storm surge protection and tide embankment. Oo ha. Diniya barangay San Roque. Sumay dangaynin mga sinisering mga kuan, mga cluster. Ay. Good morning. Good day to you, to all of you people out there in the Philippines and to all the people. Good morning. Today is April. Ano ba April? August. Ano ba kayo bang April? August 26, 2023. Saturday. And today is time check is brought to you by myself. Alas 8. So temprano. Claro, pare pa dusog ni Antonio. Aray pa kita korigo. Ano ya? Ay taod tayo ni. Adlaw. Sabado ay nagpapasalamat kita kakulop nangyadto kita tabon-tabon mao pa ang panahon. Bisang baga naton si amiga ang drone ba nagpiling-piling aton nag-warning hiya ang gimbal kuno overload. So aton panginano kanina sa kita tumukal habalay aton na adjust ang calibration ng gimbal calibration. So yun ang mga sangkaya kung tikay kita up din naman niyo. Baga maiya ko na niya ginihinumutan yan nalagi kita baga nakakalugar-lugar. Nakadamo kita mag-attempt hinkulop tungkol kay ginuuran. Yan ang baga maupait panahon amo tempranohon ta kung tikay kita nga di kita San Roque Santo Niño madapit kabahin ito tide embankment may dito mga nakakuan parehas na din akong pagkadto. So dito na kita pagimang raw time lapse fast forward. Yeah, come on.
Saan kita na yan? Uy, kita na kita. Ada kuan, manapili na, Manonorman. Kumusta ka mo? Hi, opay. May da pamahawon. So adi kita yan di ano, San Roque na. Mana, adi Marjo? Adi kanda, ayang kay. Amin din yan kanda, kuan, ada Marjo. Ato niya naka-abroad. Oo, maupay nga namulayhin kuan. Maupay nga namulayhin ano penin? Madidto adto iyadad to nanay. Maupay nga namulayhin ano penin? Badminton, bado. Adto dito baga nag-abroad. An idolhan nga tanan. Sorry la. So bali kahimtang yan na didi San Roque. Amoy San Roque na dagat manunumduman amoy didan in IDC o ani daw sul oil. So sano kita baga magkuan kadiani kita tatong panuyo. Actually itong panuyo ta didi amoy nin construction an kanan cluster 3 and storm surge protection and tide embankment. Oo ha. Dinhi barangay San Roque. So may dangay nin mga sinisering mga kuan, mga cluster. Uy, ani daw? Init ko nini. Ay nalagita ito nada. Nga mga kunhino man kontraktor ano. Oo, alo gud ano. Alo gud 2 million 26 and 191,130. Ha? Oo, may da mga kuan ini kay siyempre may da mga punong kahoy ano. May da mga permit ka ng DNR. Oo. So ada man dida kun baga kuan pwede ka mapagadi open to the public iton. So adto ra nagkukuan na. Nagbubuho. Kay di ba una may numduman no. Adin nakalabay aton na ini gihapon gimbisita an embankment andin hidapit ta may diversion road, di ba? Oo. So panginanoon tala kadali. Aw karsada din imo din na karsada tapos sa adi diton ligi diton kuan embankment na ang kasumpay na din na San Roque ano on didi. Oo. Santo Niño iba laton dito nga kuan liwat. Aura po ini nga dito. Cluster. Aw niyan masasayad kita. Oo. Mula yung bit na tigaman. Aw din ni tini. Tapos din na didapit iton haligi diton kuan. Oo. Adto man sisiringan kuan ang tubtuban na di. Oo. Ayos. Awan dito ng bank medan katapusan. Oo. Dito buho so may tubtuban din aldi bukid. Diba ito nyo oray ka man yan nahamod pag dinaw-daon. Oo. Ano ba dating istorya? At least ano nakapanginalong kita yan no? Oo. Amin din yan nira kuan, pangariguan. So baga kuan, mga cottage. Kung pananglitan ngayon kuan, manyangambak. Kung baga mga ngarigo, lahat mga ngambak. May daton baga lusukon pa. Oo.
Yan, mapatukal man kita. Moped dagat yan na. Baga, hindi rin mabalod. So matisugad kita. Makati kita dito niyan. Makati kita may kuan. Itman dito. May tawag ito, antulay. So amo man lang natin kuan din talaga an makita ano tiini nga this is where your tax go. The tree cutting. Oo. Pati gihapon ng mga kanan tiini, siyempre may detong permit. Oo, ayaw. Badaw to niyo. Alam mo pa mo ito po istorya ng love life. Love life naman kita. Istorya naman kita ng love life. Namiss ko lato-lato. Lato-lato. O pwede kita din umagi na. Kaya na di sarado ini. Ato kita dito matarap. Ana mapakati kita sulana. Oo. Okay. Di rin na kita din yung masisaring kuan. Yung trespassing kay open naman. Amoy din yan una tabi po ya. Manabi po ano ba? Pwede din yung magi. Amoy din yan una in IDC ano, an sol oil. Oo, niyan mga klaklaro kamo ini kay medan naton top shot. Tigo din mag-urog yab kada gabi. Damo ko din nanunurok. Lagat nanunurok. Masarit kita kung pwede kita dito makakuan. Oh. Oops. It's sulana. Ano man sulana ini? Pwede na. Pwede. Amin din yan sulana. Ningan na kami din ni nakatulo. Oo man. Oo. Ngayon may top shot natin. Oo. Automatic ko din nilalagay kita mapalupad. Okay, di nalagay kita. Okay. So entonces ngayon din he. Lakip din he. Magiging mas mahusay na bilugod din niya da kay hindi niya may danan din he. Kuan bagat siwa akong ba style ba to naman nagtitinikang na oh. May din hiyan kuan. Ang pantalan. Oo. Ha? Nakita niyo hadto nga panahon. Ang mga nagboboto no, nakakanidad to din yung layugan. Ba? Okay, magpakimid dala misa. Hindi kita makakagpatukal. Oo, ha? Set up ko anay, set up. Okay. Mapindi ni para makita ko. So patigap dito. Ito man dito, may santo ninyo. Adi. Nakatukal-tukal kita no. So amoy magigita niyo no, amoy ni an sulana dito kita baga tumukal. May dapitin ni may pantalan. So ito niya nga nakikita niyo kulay green, amo ton an sol oil ano, an edible oil. Dito kita to kanina baga nagtarap man dito, dito nga aton ko kanan. Ayan, tikadi ni dapit may banda ito na San Roque. Oo, amo tong kanina natin siya nga ginakadtuan dito man dito. Kahit nga mga ligid no. So, di na baga nagtitikang nahira baga pagkat-kat. Pagkat-kat. Okay, kuan. Gukoy. Ano ka? Tikain ka. So pag na tamod ini natamod. Ini amo nito dida ito nga pantalan. Ngantiton dida nga busag nga tent, amo ton dida ang kanan solana. Tikad to dapit na may Santo Niño. So aton ini baga pagsusulsugon.
ngon baga pagrapo kun ini nagrarapo ini dida nga dapit nga aton makikita amo ton an kanan Santo Niño dapit nga banda no baga sorry correct me if I'm wrong baga diri kita sayod ano kung itong didain magkaiba ang budget sugad kaninan aton na ibasahan ngay kanina dida may da naton nakita nga billboard nga may dalot surat nga kantidad anyway aton malin pagpakita no ana kon nagaano na di rin aton baga pagbiling kon ano man so may dana dida part nga nahabutang nga embankment no nga baga kinukulbak kanina no nato ni pagpatukal kay damo ana naglilibutan na yung mga gitgit ini nga mga katamsihan nga gudti baga na babaraha ka kita kay bayan nira pagpurukon ada kay hauras nga nira pagpurukon sigurado matambling itong tamsi makabulos-bulos kita pero ana drone sigurado hapipiangan kay itong propeller itong makukuan niya oras atakihon itong tamsi so amin din banda no ana utro ang kanan na pantalan baga aton baga inigin kuang good ipakita ano ang top shot kay sayang baga amula usalakahan dos iton aton pagpalupad so karuig naton baga makita good talaga ano iton kahit tason ano iton pagkita naton kung aadiha igbaw labi na kung sa kikitahin nga UFO nga aton gingaranan Amiga so amoy lagip nga nasang rock ito dida banda oo so ini dida amoy ito pagsusulsugon ito dida nga kuan kay kada dida gud man inbagahan ato na nagkaadahan Yolanda no na Yolanda an storm surge nga sinisering or man hadto may nasabot kun ano gud so pinagi hiton himugso ito niya nga tide embankment development no and ligidhan kalsaan dagat para baga makahatag hin proteksyon iton aton na ligid mga kadagatan so malusad kita So humapon na kita kinupukupo na tutuwid nga mga katamsihan amot nga gitgit ginilibot-libot amo to nit delikado ito na drone mga kasangkayan ano itong baga nagkukuanhin papalupadhin drone kay una-una nga daan hauras nga ni nga purukon man tit nga mga gitgit ira nga nitong purukon itong drone labi na kunaan ni kahadagat sigurado itong macrash landing kaya no bubungguan ni rat propeller makakabulos-bulos ka man itong tamsi kaya sigura ay makakabulos-bulos ka man itong tamsi pero itong imodrone di rilo tapupulsan kaya sigurado itong ay amin din yan sulana no oo salamat sa nato na pagkasulod nga ni oo kanda Mayor Pel pamati ko may dakuno din ni Rimoon nga McDonald's no pagabati ko la no oo susulana dida ba kada gabi ay maritsyo sige dida to na burbanda inom-inom karasa kay makanila ta kuyab kay dadadong kugyap nga da di kami magpupurok diba ito nga pamurok lato para di rin baga kuhan so ginawas na kita didi dapit may San Roque so adi na kita dapit entering Santo Niño pwede rin kita didi magsulsog nala sulsog kita ligid kung may nunong dumaan usa nato nga naka-feature ano and Prince Charming wala ka Prince Charming
Prince Hypermart ang tanawan ng Leyte. Naimumutang didi dapit sa may Santo Niño. Tanawan Leyte. Ngayon na didi luwas ligid. Away na ang Church of Latter-day Saints. O kantatang. Itatang away na niya ko, away niya baga religion and Latter-day Saints. Ba? Amo ba? And just the Church of Jesus Christ of Latter-day latter later ito ang mga pronunciation Latter-day Saints later amo kasama ito. Oy, shout out kay attorney. Ay din ganda attorney Espada. Oy, mandida. Kikiling-kiling itaton kuhan kay kikiling-kiling itaton camera lugod. Nilugod na totoy. Lugad ta na lang. An Kumpyo Midwife Clinic. Oo. Ang siring pa katapos ni Johanna. Kaya mo din itong baga check-inan, baga, o di rin check-inan, baga sinisiring kung mga ngarigo ka mo, nga mag-overnight, kao po dito yung mga uyab-uyab, nga makasiring kita tago-tago. Adi yan, Santo Niño Elementary School, and Radical, ay nan Radical, baga, ay nandun mga kondin yan, member, andun sir, aklagan, ay kita masulod, di kita lagi. Di. Pagbaktas kita. Siyawan? Kasumpay ini San Roque. May ini kasumpay ni San Roque Cluster 3. Amada. Asya na? O diri. Ay, pagbasa kita mo upay kita baga pag kinapang-tapang makuri na. Location Barangay San Roque. Construction and protection tide embankment section. Okay. Basta na lang kita ito ha. Basta mo ito may data na baga may dadida. Kuan mga billboard. Di na man. Oy, mapingagay yo. Awan nato nakitang kanina. Logo doon nga. Amo sinisari nga footing. Unfooting. So ang pangarigusan adida. Magabhok. Itiin din nadarag nga balay. May din nag-comment anira ko no UFO. UFO ba ito? Landingan UFO. O pwede pa nga yung mga rigos ha? O din nga inayad na muloks ano? Nakukuha na meron din pwede pa mga marigos. Pwede pa. Andin uruog sudlangan ni yung talo ng mga kuwan din yan, mga parigusan no? Nahakuan sipatan. Ito nino ka man pakila. Di kita nakilala tagin din sigo lang nga nag-comment. Nagtitika atras kasi itong tubig. So itong tubig dagat mau paining agin butangan para entalon diri baga makakuan atraka. Oo, kay oras itong na bagyo pira lang baga naghihina rani no? Oo, dida ay may daniya dida baga gazebo mapay kay waray kalakip pero mahimo ton dida ko nung aragyanin auto
bagamon ko an gido tak skin disease sayang ginastuson hat ni amiga ana akong baby ana akong bago nga amiga ay okay bulikat radical ha kado kadi anay ay katoyhem ato dito nabugwak mo pwede na din uyab pwede na din kadi anay may tuyo kaem uwab tuman gyap kadi anay may tuyo kayo doon magiritong kita daan kita na may itom kadi anay kato alagat kato upay ka na kadi anay pare oo ay upay ka naman na pare ya Ronald Heres oh ko ini pinanganak ini Atak Batos pare idin napakanakan niyo grupo ang Radicals anong ngaran na to Rares and Radicals ano kayo sigunit Rares kakaiba ng mga and Radicals ano no position. ano no Red Irap oh, mga magpulang ang mga pare Red Irap Iya. oh inin padi ano tayo sunod nga mga proyekto ba na pwede magkuan labahay ba mag-cover la ba kay maraga man ay kita itaton mo ron kita hin charity nga mga sa ditong kung ano tayo mga proyekto Community service kami actually kuan ito niya kada Domingo Domingo buwas may ada buwas ang butong may schedule ano man magsangkay lagi kita Facebook naman ig-PM daw ako kung may da pasabot ako 2 days before di nga ni 1 day before ha para makaupo da kayo igtatay up naton di igtatay up makover la kayo ako nagkuan la ako magbo-volunteer lagi ako nga nalilipay itiyo kay na di kinita ko nga baga nagpapansit ka mo nagparus kaldo nga baga nanahatag kuno kamohin mga kabablayan ano ray trabaho may da trabaho yugin ha feeding program kami ito din yung padlimp yung mga kasada oo sus ano nalugod na ano oo so libang ko kumusta din hiton kuan din hit pag-imbang baga maupay para iyo bagay na tras man lugod ano nga tubig ano nahadlok ano okay man eh dahil kay ko pamangkod yan ang December pa pero maupay para iyo maupay nga may dasugad pwede ko ano ni protection yan pinipambaga kisin baga may mga maglipot yan oo baga ano sa padamot uyab na din kada aga kung kada gabi kung baga kuan na ano ito ni Ramalo yung bibi ano magkakabaras la wawat yun daw wawat yun karagpadpad la pag siring mapdos man kay no pud ang baras beauty liwat ini han din lab na sad amot baga na advantage oo nakikita nga din mga katibis anyway pare ha pasabot ako ha mabunyog la kayo kung ano ha oo sige pare magkukala ko sige salamat Ronald Heres Han Santo Niño Tanawan Leyte and Red Irap and Radicals man angkay wala ka daw no buka kita ito nag-announcer radyo anong radyo ha pero mara ka mo dito nagbubuto ako high school ako elementary ano sa butong pala niyo anak ko nadto kuan anak ko na idol himonching Noblehas among nag-iniskwelahan kita mascom kay karuyag ko maging radio announcer pero pag gina amo na ngayon aton hinihimutangan or aton ma-hire ka radio announcer kay dari kita tultul magpanyakan so amo ini ha so karon talanay at least ano baga nakapanginano na kita again di na may ha basta mo na ton
amo nga tira pagbuka no, putings. Hilarom ano? Hilarom nga tiyo putings ano? Oo. Tubtubin dito, nakuha taman kanina. Okay. Again. Sigurong tala na eh. Anta nakahatag kayo guti ay nga impormasyon, sitwasyon. Pinaginin nga itong puro balabag. Again, this has been your friend from Another Stars. Ang kay Tonyo, good night, sweet dreams, mama, chup chup. Okay, mauli kita. Okay, so amad to. May data na istoryahon. Logo do. Oh, nag-iritong daing kita. Kanugunan ang atong gimbinutang. Dinakit matumar. Dinagyapak maglalahid. Sayang. Oo. Wado, pero mabitan pa kita nag-shoe shirt. Kakulop lagod ba? Nakalong pants kita. Ha? Naglong pants kita. Anyway, napay ka na kay Mang Rautaw sa gapad to nga panuyo hikuan. Ronald Reagan. Ronald Geris. Okay, bye-bye. Oy. Meron natin din marigoso. Adigat kanda sangkay. Anong ngaran din yung tindahan? Doday. Oh, kunhay kita yun na. Adi kita tubangan itong restaurant. Jadi may Prince Price. Oh, Prince Hypermart. Wala, Prince Price. May the music pagod. Pangaon. Adin Lomo. Lomo. Mana? Kilaw-kilaw kita yan na. Kaya may na natin usa kagatos. May natin usa kagatos. 20. 50. Ang kanon. Okay? Pahit pa kita ng soft drinks. Siyempre wala nira din ni Coke, Pepsi kaya ni kita happy. So sarado os kagatos. Mga kita mga sangkay.